Makan, makan. Bismillah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kasih makan oyen dulu, guys. Nih, bersihin. Nah, ngincer burung. Makan. Jangan bawain burung baik. Makan. Ngincer burung deh, guys. Makan. Anaknya si Oyen, guys.
habisin. Ya. Oke guys, sekian dulu pemberian makan meongnya. Dukung channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.